büyük taş, bir baqsañ, dağdan ayırılğan adiy bir taştır. Lâkin o, yıllar devamında bu topraqta qaviy tura. Onıñ da öz tarihı bar eken. Bu taşnıñ tübünde bizim qartbabamız Acı Sefla degen adam yata. Bunı da biz bilmey edik. Bizim emcemiz Seyfulayev Smail 92 senesi ketirgen, kelgende bizim mında ketirip bu taşnı körsetti. Nu, mında ebette baş taşı qalmağan, bütün cıyılğan, amma bu taşnı cemaat ketirip qoyğan. O adam bir vaqıtte bu Yancu, Yansala, Markur dört köyge vaqıtte çar vaqtında dört köyge bir dene ruhset olğan. Onıñ içün şu dört köyniñ cemaatı bu Seyfulla qartbabanı yibergen acılıqqa. Buna bunıñ sebepten de cemaat bu taşnı vaqıt ketirip qoyğan, ğayıp olmasın dep. Endi baş taşı qalmasa da, mına bu taştan belgili, endi er yıl men kelsem, kelip bu yerde dua etem.